Tere õhtust, head vaatajad! Käes on järjekordne rahvaadvokaadi saade ja nii nagu ennustatud möödunud aasta lõpul ja varemgi, on tõepoolest toimumas väga suured muutused kogu maailmas, küll majanduses, küll poliitikas ja kus iganes. Aga kõike korraga hõlmata on raske. Täna koos asjatundjatega me tahame natuke konkreetsemalt rääkida erakondadest, parteidest ja millist rolli nad tänapäeva Eestis, aga ka kogu maailmas mängivad ja või õigemini, missugune roll nendele veel on jäetud ja kuidas võib-olla see peaks muutuma, et nende tähendus ühiskondlikus elus võiks jälle ehk saavutada selle tasandi või selle tähenduse, mis tal kunagi oli 17. Sajandi lõpuveerandil, kui tegelikult esimesed poliitilised erakonnad tekkisid, see oli Suurbritannias. Need on kõik huvitavad lood, kauge minevik, aga samal ajal siiski mitte nii kauge minevik. Meie külalised on täna professor Anu Toots ja poliitikaanalüütik Tõnis Saarts Tallinna Ülikoolist. Ja esimese küsimusena ma küsiksingi, et kas erakondade aeg maailmas hakkab tõepoolest otsa saama? Mina ütleks, et ei hakka. Ja mulle tundub, et erakonnad on täna olulisemadki või vähemasti nendest sõltub rohkem kui võib-olla 10-20 aastat tagasi. Nii et erakonnad vaieldamatult on valitsuste moodustajad, valitsuspoliitika kujundajad ja suuresti juhivad ka ikkagi poliitikate elluviimist. Aga mis on muutunud ja võib-olla just viimase paari-kolme aasta jooksul, on uue vastanduse tekkimine, et kui varem ühiskonna selline põhikonflikt oli näiteks siis parteide oma vahel, ütleme vasakparteid versus paremparteid, konservatiivid versus liberaalid, siis täna on lõhe poliitilise klassi ja nii-öelda rahva vahel. Ehk lühidalt öeldes põhilõhe ongi siis populism versus mittepopulism, et kõik, mis ei ole populism. Nii et kui meenutada kas või Trumpi ametisse astumise kõnet, siis see oli ehe näide populismist, kus ta justkui räägib, et kõik erakonnad on halvad, kaasa arvatud tema enda erakond on ikkagi halb ja võim tuleb rahvale tagasi anda. Nii et ühel pool rindejoont on kõik parteid ja teisel pool rindejoont on siis rahvas, kes võib olla ühinenud mingitesse liikumistesse organisatsioonides. Võib-olla oleks oluline ka paika panna, mis see populism on, sellepärast, et siin Eesti avalikuses on teda väga erinevalt mõistetud. Et siin me ei mõtle populismi all niisuguse populaarseid lihtsad lahendusi, mida poliitikud pakuvad häälte võitmiseks. Noh, see võib ka olla üks osa populismist, aga nagu siin Anu mainis, siin populismi niisugune põhiline idee on see, et ühiskonnas on kaks niisugust üksteisele vastanduvat gruppi või klassi. Ühelt poolt on eliit, kes on siis populistide meeles korrupeerunud, oma aja ära elanud ja kes tuleks ringi vahetada. Ja teisel pool on siis see rahvas, kes on niisugune puhas, selget ideedega, tahaks elu paremaks muuta ja need populistlikud poliitikud siis tegelikult rõhuvadki nii-öelda sellele rahvale ja tahavad selle võimu sellele rahvale tagasi anda ja luua niisuguse puhta, mitte korrupeerunud valitsusi. Noh, kui me vaatame maailma praktikat, siis harilikult need populistlikud erakonnad ja valitsus lõpetavad seal, kus kõik üle jäänud. No jah, Donald Trump oma inauguratsiooni kõnes ja tegelikult rääkis isegi riigi tagasi andmisest kodanikele. Et see on nüüd ka üks niisugune väga huvitav
pööre niisuguses retoorikas, sellepärast, et ütleme, see vabaturumajanduslik retoorika ju tegelikult ütles, et see riik ei ole üldse kuigi oluline ja tegelikult on ikkagi turg see, mis kõik asjad rohkem või vähem paika paneb, et nüüd korraga ei turgu ega midagi, vaid võim ja riik tuleb rahvale tagasi anda. Et mida siis tegelikult rahvas niisuguse riigi ja võimuga peale hakkab, mida siin ikkagi paljude aastakümnete jooksul on peetud suhteliselt, eriti ma pean silmas riiki nagu vähem tähtsaks, et nüüd me anname selle tagasi, et huvitav, mis kujul see siis tagasi Trumpi arvates antakse. Jah, see on üks teine huvitav jõujoonte muutus, et kui varem vastandati riiki ja turgu, siis nüüd jällegi vastandatakse riiki või riigimasinat ja rahvast. Ja tõsi see on, et Trump ei öelnud midagi sellest, et erastame midagi. Ei. Ta küll ütles, et ja juba ka tegi, et ta pöörab tagasi Obama tervishoiureformi, aga ta ei ole öelnud, et me viime selle tagasi erakindlustuse ja eratervishoiu peale. Ta on öelnud ja oma esimese dekreediga ta tahtis lihtsalt bürokraatiat vähendada. Ja see ongi, noh, ühelt poolt on selline natuke populistlik soust, et vähendame bürokraatiat ja eks meist iga üks ju kogeb, et vahepeal seda paperimajandust ja asjaajamist on tõesti nagu üle mõistuse palju. Nii et ka Trumpi puhul ma arvan, et ta kujutab ette, et ta viib selle võimu rohkem kohtadele. Ja noh, mis on teaduses praegu selline moevool, on väide, et kodanikest saavad avalike teenuste kaasloojad. Et kodanikud ise ütlevad, et milliseid haridusteenuseid või ühistransporditeenuseid me tahame ja aitavad neid siis nii-öelda disainida. Et poliitika disain on üks hästi selline pop-termin, millega palju mängitakse. Ma arvan, et tihti keegi ütlejad ei süvene, et mis asi see on, aga see on see tänapäevane viis rääkida siis riigi tagasiandmisest rahvale. Ma võib-olla seda riigi aspekti ja poliitikate kujundamise aspekti niivõrd siin ei edasi arendaks, aga populismi juurde tagasi tulles, et harilikud populistlikud lained ja liikumised tekivad ikkagi kriisisituatsioonis. Ja seda kriisisituatsiooni täna me näeme, suur osa elanikkonnast on tegelikult sigaduses, mis üldse poliitikas ja maailmas toimub, on suur kindlusetus, ka pettumus, selles mõttes, et meil oli just ju suur majanduskriis ja mitte kõik ühiskonnagrupid ei tulnud sellest välja võitjana. Paljud tunnevad, et nad on milleski, millele neil on õigus ilma jäänud. Lisaks sellele on võib-olla üks põhimärksõna, mis selle populismi laine taga on enne kõike siis globaliseerumine. Ja globaliseerumine selles mõttes, et kui me vaatame ka Trumpi väljaütlemisi ja rünnakud, siis noh, milles suunas need on? Et see, et meie töökohad viiakse Hiinasse, et immigrantid tulevad Mehikost ja Ladina-Ameerikast, ühesõnaga tunne, et kuskil mojal nagu inimesed saavad kasu sellest, mis peaks tegelikult kuuluma meile, meie töökohad lähevad ära, tulevad asemele inimesed, kes on ei kuulu meie kultuuriruumi. Sõnaga see harjumuspärane niisugune majanduse struktuur, viis, kuidas inimesed on harjunud elatist hankima, kuidas nad seda ühiskonna näevad, kuidas nad selle ühiskonna domineerivad kultuuri kujutlevad. See on kõik nagu ohus, et on niisugune väga voola, multikultuurne, globaliseerunud majandusega ühiskond, kus paljud ühiskonnagrupid tunnevad ennast kindlusetult, nad ei leia oma kohta, nad ei tunne seda ühiskonda ära ja need on enne kõike need gruppid, kelle haridustase on tihti peale nõrgem, kvalifikatsioon on nõrgem, need inimesed tegelikult täna konkureerivadki selle globaalsel turul, nad on väga ohustatud, nii kultuuriliselt kui majanduslikult, nad ei tunne ennast kodus ja seetõttu nad valivadki populistlik erakondi ja Trumpi. Aga nüüd ma natukene toon sisse niisuguse intrigeeriva küsimuse ja ka noh, niisuguse lähtekoha, mida ma olen ka viimasel ajal noh, vastava sisulistest artiklitest lugenud, aga mida väga sageli me
ajalehtedest, eriti erakondade retoorikas me seda ei kuule, et üks põhjus, miks pärast erakonnad on kaotanud oma populaarsust, tegelikult kui me vaatame, see on toimunud üle kogu maailma. Suurbritannias vist ainult 4% kogu elanikkonnast kuulub mingisugustesse erakondadesse. Loomulikult valijaskonnad on erakondadel suuremad, aga need, kes on nõus maksu maksma, kes on nõus kaasa aitama, et see organisatsioon toimiks ja areneks, neid jääb kogu aeg järjest vähemaks. Ja nüüd üks võimalik põhjus, mida on toodud ka esile, on see, et tegelikult valijaskond on muutunud palju targemaks, kui ta näiteks oli veel 10 või 20 aastat tagasi või ütleme siis teisiti informeeritumaks. Et tegelikult tõepoolest see avalikus, kes tahaks osaleda poliitilises tegevuses ja kaasamõtlemises, on oluliselt suurem, kui siiamaani erakonnad on endale aru andnud ja olnud valmis seda osa avalikusest sisuliselt kõnetama. Ja see on kaasa ja ma arvan iseloomulik joon, et erakonna liikmeid on nii-öelda näppu otsatäis, aga neid, keda poliitika huvitab ja puudutab, on oluliselt rohkem. Ja ma arvan, et selle poliitilise huvi kasvamise või laienemise taga on põhimõtteliselt kaks suurt tendentsi või protsessi isegi. Üks on heaolu riigi väljakujunemine, et kui vanasti riik pakkus inimesele sellist sõna otseses mõttes militaarset ja politseiturvalisust, siis tänapäeval inimene ärkab, ta on täiesti selline korralik endaga toimetulev inimene, aga tal on riiki vaja peaaegu iga tund. Lapsed lähevad kooli või lasteaeda, ise ta sõidab ühistranspordiga, siis ta käib arsti juures, siis ta läheb võib-olla raamatukokku, siis ta tahab minna jalgrattaga spordihalli ja kõiki neid väga igapäevaseid asju pakub tegelikult riik. Rääkimata sellest, et riigi käes on väga suur hulk töökohti ja riik vähemasti Euroopas reguleerib väga palju töösuhteid. Seal hulgas siis ka pensionile mineku iga, töö- ja puhkeaega, töönädala pikkust, võib-olla jällegi enamikes Euroopa riikides palgatingimusi. Nii et neid küsimusi, kus riik nii-öelda sekkub iga inimese argiellu, on tohutult palju rohkem kui oli 100 aastat tagasi. Aga mis puudutab nüüd seda rahva või valijate informeeritust, siis sellega on lood palju keerulisemad. Et tõepoolest kuskil 70. aastatel valitsesid sellised optimistlikud meeleolud teadlaste hulgas. Öeldi, et inimesed on haritumad kui kunagi varem. Valijad on väga targad, väga eneseteadlikud ja et parteide sellist rahva valgustamise funktsiooni enam ei olegi. Täna on inimesed veelgi rohkem haritumad. Kui me vaatame statistikat, siis kirjaoskus on ju 100%. Keskharidusega rahvast on, ma pakun kuskil Euroopas, 70%, kõrgharidusega rahvast 40-45%, nii et kõik on justkui väga targad. Aga tegelikult eks me ju teame, et selle tarkuse taga on ka tohutu hulk informatsiooni ja selle infoga toimetulek ei ole väga lihtne. Lisaks räägitakse libauudistest ja tõejärgsest ühiskonnast ja ühesõnaga me elame oludes, kus infot on palju, aga teadmist ja tõde selle info sees on ainult osa. Ja sellises väga keerulises ja inforikkas olukorras ei tule mitte kõik valijad enam toime. Ja kui me mõtleme Brexitile, mõtleme Trumpi valimistele, need on minu hinnangul eelmise aasta põhisündmused ja tõenäoliselt jäävad põhisündmusteks veel mitmeteks aastateks, siis seal väga palju valijad nii-öelda jagunesid või lõhenesid just haridusliku tausta järgi, mitte niivõrd nahavärvi järgi isegi, vaid hariduse järgi. Ja siit me näemegi, et tegelikult kuigi nagu summa summarum ühiskondade haridustase tõuseb, siis ka jällegi see
noh, ütleme siis nii kasu sellest haridusest jaguneb ebaühtlaselt. Ühtedele toob see pigem kahju, sest nad on täiesti sassis omadega ja teevad mingid totraid valikuid ja teised saavad nagu tuumale pihta ja teevad hoopis teistsuguseid valikuid. Nii et selles mõttes me oleme väga-väga teistsuguses olukorras kui enne seda üleilmastumist ja enne internetti ja enne paljusid asju, millega me täna harjunud oleme. Aga kas see parem vasek skaala, mida me ju tegelikult ikka ka väga sageli veel pruugime, et need on vasakpoolsed parteid, need on parempoolsed parteid, noh, kui räägitakse sotsiaaldemokraatidest, siis konkurentid reeglina lendleva kergusega jõuavad välja aastani 1917 ja noh, sellesse aega ja noh, siis öeldakse, näete, missuguseid jubedaid asju tookord korda saadeti, mis siis, et tegelikult sotsiaaldemokraatid ei olnud ka tollaaegsel Venemaal sugugi mitte bolshevikud, vaid tegelikult sootuks väiksem grupp, aga noh, see kõik niisuguses suuremas poliitilises vastasseisus, see kõik, noh, kuidagi need nüansid taandatakse ära ja siis on see, et noh, need vasakpoolsed, see on sotsialism, see on kommunism ja parempoolsed, noh, need on siis tõepoolest niisugused valged parteid, õiged parteid, need on liberaalid, need on konservatiivid, aga samal ajal tegelikult liberalism ja konservatiivsus, noh, nende vanade klassikaliste mudelite järgi on tegelikult samuti kaksise asja. Mis siis siin on toimunud? Kas see on nüüd see, millest rääkis nii Olari Taal kui ka Tiit Vähi oma aastalõppu intervjuudes, et kuulge ei ole tähtis, mis selle erakonna nimi on. Tähtis on see, et ta on kass, kes püüab hiiri ja lõppkokkuvõttes on nad kõik natuke sotsiaaldemokraadid. No ideoloogiat lõpust või sellest, et kõik ideoloogiad on üksteisele lähenenud ja seetõttu nagu väga suuri vahesid nende vahel enam ei olegi, kui me võtame parempoolsed ja vasakpoolsed. Sellest on räägitud alates 70. aastatest. Ja osaliselt see on ka see tõsi selles mõttes, et kui me vaatame noh, niisugused võtme sotsiaalmajanduslikke poliitikaid tänases Euroopas, siis tõepoolest siin on ju pigem nüantsi vahed. Et kui palju me seda tulumaksu siin tõstame või langetame või kuidas me täpselt seda pensionikindlustus siin korraldame, ei ole ju niisugused radikaalsed seisukohti aala, et tulumaks nulli ja iga üks seisku enda eest või täielik riiklik plaanimajandus ja totalitarism. Et niisugused äärmuslikud ideoloogiad vasakul ja paremal, mis olid, ütleme siin veel 30-ndatel, need on suuresti nagu kadunud, vähemalt kui me vaatame niisugused sotsiaalmajanduslikke poliitikud. Et siin on toimunud väga tugev niisugune lähenemine ja konvergents. Konvergents, ehk sulandumine. See ei tähenda seda, et poliitilised konfliktid ja teravad poliitilised konfliktid oleks kuidagi kadunud. Et kui tõesti ütleme, kogu selle sõjajärgse aja on olnud ikkagi Euroopa poliitikas tõesti niisugune võtme konflikti telg, see parem vasak telg või klassikonflikt, küsimus ümberjagamises enne kõike. Mitte nii-öelda see, et kas me teeme täiesti liberaalse riigi või kommunistiku riigi, aga küsimus ümberjagamises, siis täna me näeme niisugust uut konflikti telge väga selgelt tõusmas ja see on niisugune pigem kultuuriline. Siin on nagu küsimus globaliseerumise mõjudes, noh, näiteks Euroopa Liidu küsimus, et kui kaugele selle Euroopa integratsiooniga võiks minna, et see ei hakkaks ohustama rahvusrääkide samaräänsust. Siin on küsimus enne kõike immigratsioonis, kultuurilises ühtsuses, rahvusküsimustes, etnilistes küsimustes, ühesõnaga identiteedipoliitikas laiemalt. Et niisugune kultuuriline identiteedi poliitiline telg või ka globaliseerumisega seotud telg on sinna juurde tulnud. Ja sellel teljel ei mängi enam need vanad klassikalised mainstream vasak parem parteid, vaid mängivad enne kõike, üritavad seda telge niisugune endale kahmata või seal domineerida parem äärmuslikud erakonnad. Nemad on ju need, kes räägivad ei Euroopa integratsioonile, globaliseerimise mõjud tagasi pöörata, multikultuurs on paha, ja noh,
need suur osa neid põhivoolu erakonda siis tegelikult ju vastanduvad neile. Nii et on tekinud täiesti uus niisugune konflikti telg, kultuuriline globaliseerimisega seotud telg, mis ei ole üldse seotud selle parem vasakuga. Sellepärast, et kui me vaatame tänapäeva paremäärmuslike populistlik erakond, siis sotsiaalmajanduslikes poliitikates enamus neist on tegelikult ja vasakpoolsed. On. Nad toetavad riigi sekkumist, tugevad heaoluriiki, sest nende toetajad on enne kõike need globaliseerimise kaotajad, inimesed, kes ei saa endaga võibolla majanduslikult nii hästi toime, kellel on vaja seda riigi tuge ja neile see jutt, et iga üks on oma õnne sepp majanduslikus mõttes, ei ole absoluutselt vastuvõetud. Nii et poliitika on selles mõttes muutunud, need konflikti teljed, see ei tähenda, et parem vasak oleks ära kadunud. Ei, seda ma ei taha öelda. See on endiselt väga oluline ja peab ka olema oluline. Sest no, valimiste, kui me ei aruta majanduse ja majanduspoliitikat üle, siis tekib küsimus, milleks meil need valimisi ja debatte on vaja. Et kui ainult nöelda identiteedipoliitika küsimused on, siis no, valimiste nöelda ja parteide mõte minu mõelest see ei kanna välja. Kas meie ei ole kõigi oma need arusaamadega jäänud jälle nagu kogudus orelist mõnesalmi maha, sellepärast, et kui nüüd oli meil valitsuse vahetus, siis vähemasti osa opositsiooni läinud erakonna liikmetest hoiatasid, no nüüd hoidki alt, nüüd tuleb astmeline tulumaks ja see oli ju peaaegu nagu mingisugune mantra, et ükskõik, kus mingisugune poliitiline debatt raadios või televisioonis lahti läks, siis esimene rünnak oli see, et noh, nüüd IRL, nüüd te reedate kõik oma põhimõtted, nüüd tuleb astmeline tulumaks. Kusjuures see astmeline tulumaks ilmselt tänapäeva maailmas, vabandage väga, on muutunud tõepoolest juba 10. järgu küsimuseks. No ma siiralt loodan, et see hüsteeria, mis lahti läks meedias peale valitsuse vahetust, oli tõesti no, poliitretoorika ja nad püüdsid leida oma positsiooni opositsiooni erakonnana, mida nad võib-olla ei olnud harjunud veel võtma. No raske. Nii et ma usun, et reformierakonnas ei ole nii rumalad inimesed, et nad teavad küll, et enamikes OECD riikides on astmeline tulumaks ja need astmed on palju järsemad, kui meil praegu plaanis on. Ja eks nüüd tasapisi tuleb ju välja ka kõik see, et need suured reformid, mida on kavandatud, tulumaksureform, pensionireform, on tegelikult tehtud kõik eelmiste, ehk siis reformierakonna juhitud valitsuste ajal. Ja see näitab, et tõesti see vasak ja parem ei aita meid tänapäeva maailmas. Me peame mitut dimensiooni arvestama. Ja seda peavad tegema parteid, kui nad oma valimisplatvorme teevad ja seda no, peavad armestama ka kõik analüütikud, ajakirjanikud, kes püüavad seletada, miks ühe partei toetus langeb, teise oma tõuseb. No, üks, mida jällegi ka poliitikanalüütikud on välja pakkunud ja nad väidavad, et nad on väga mitmetes riikides seda tendentsi tähele pannud, et enam ei minda ka valimistele, noh, ütleme, erakond ei lähe välja oma niisugustele põhiideoloogilistele seisukohtadele toetudes, et meil on selles programmis juba sellest aastast peale on see baas seisukoht ja see on see, millest me ei tagane ja noh, kõik nagu ehitatakse selle ümber üles, siis on neid, kes ütlevad, et nüüd erakonnad tegelikult on nii-öelda mingisuguse juhtumi, mingisuguse konkreetse eesmärgi põhised, et võt meie läheme valimistele eesmärgiga, No toome sellise näite, sellist erakonda meil praegu ei ole, et Eestis hakatakse maksma kodaniku palka. See on meie see põhiloosung ja kui te annate hääle meie poolt, siis kui me saame valitsusse juhtivaks parteiks, siis me tõepoolest ka selle ellu viime. Ja selles osas on ka jälle olukord muutunud või vähemasti seletused muutunud, kuidas parteid käituvad sellisest klassikalisest politoloogiast me teame, et erakond just kui esindab teatud sotsiaalset rühma või isegi klassi marksistliku teooria järgi just. Ja teeb siis oma valimisprogrammi selle klassi või selle oma esindatava rahvastikusegmendi põhjal. Tänapäeval öeldakse, et see enam ei kehti,
ja parteid on muutunud oluliselt rohkem, kuidas ma seda ütleks, turukeskseks või turunduslikuks. Ehk siis partei mõtleb, et millisele kaubale on tõenäoliselt kõige rohkem ostjaid. Teda ei huvita, kuhu klassi nad kuuluvad, teda ei huvita isegi see, mis ta enda nimi on, kas ta on liberaalne või, või vabaerakond või rahvapartei. Ta mõtleb, müüa. Ja täpselt nii, et ta mõtleb, et mida ma saaksin kõige paremini müüa, millel on kõige rohkem ostjaid. Ja niimoodi nad siis panevad oma selle valimisplatvormi kokku ja hakkavad mööda maad ringi sõitma ja üritavad seda maha müüa, seda ideed. Ja kodaniku palk kindlasti saab olema, ma arvan, et kui võt Soome seda juba katsetab, et siis Eestis järgmiste riigikogu valimiste see kindlasti võetakse ühe turundusvõttena käibele. Aga kes seda teeb, seda ei praegu öelda, väga raske öelda. Jah, jah. Tõnis. Jah, ma olen nõus, et kindlasti erakonnad täna on pigem nii-öelda laiahaard erakonnad. Sõnaga, kui vanasti tõesti erakonnad rõhusid kindlatele sotsiaalsetele rühmadele, sotsiaaldemokraadid seisid enamasti töölisklassi huvide eest, liberaalid keskklassi ja kõrgklassi huvide eest. Ja nii oligi siis täna need klassipiirid ja see, milliste rühmade eest erakonnad seisavad, see on palju rohkem hägustanud. Et sotsiaaldemokraadid püüavad nii tööliste kui keskklassi kui erinevate ühiskonnaklasside hääli ja nii ka parem erakonnad. Aga samal ajal parteide mänguruum siin ei ole ka täiesti vaba. Et võibolla siin varem ei mulje, et tõesti võetakse mida iganes päris niivisi teha ei saa. Mm-hmm. Et need ideoloogiad on säilinud teatud niisuguse laia raamina, milles, mida vaadates siis valijad saavad mingil määral orienteeruda, mingi kindlust omada. Et mingi, kui sul on nagu erakond, sul peab valijana olema mingiki kindlus või raam, et tõesti, kui ta on liberaalne erakond, siis ta ei tule välja mingisuguste paremäärmuslike loosungitega a la stiilis kõik immigrandid välja või ust näite, ust. Jah, et me ei saa seda eeldada. Mm-hmm. Või ta on sotsiaaldemokraatlik, et ta ei hakka rääkima, igaüks on oma õnne sepp ja kõik tuleb erastada ja need asja. Et kahtlemata seal on teatud variatsioone, et sotsiaaldemokraadid võivad rääkida, et jah, teatud näiteks riigi ettevõtted võiksime antud juhul erastada, aga äärmustesse nad nagu ei tohiks laskuda, vähemalt sellel skaala teisel poolel siis. Samal ajal tõepoolest see mänguruum on muutunud avaramaks. Erakonnad saavad tõesti erinevat poliitika kombineerida, katsetada. Valijad hindavad pigem neid selle järgi, kuidas nad on valitsuses hakkama saanud. Aga mingisugune tuum ja tuumikväärtused teatud määral peavad säilima. Sest kui me vaatame ka Eesti erakonde, millised erakonnad on ellu jäänud? Pigem erakonnad, kes on ennast siiski ideoloogiliselt määratanud. Mingisuguse tuumikväärtusi nad omavad, nad on suutnud end valijatele kommunikeerida. Need erakonnad, kes on ainult puhtalt ühele mingisugusele poliitikale või loosungile olnud üles ehitatud, et teeme ühe või teise sammu ära ja nagu ei kommunikeeri valijatele, et neil on ka mingisugune laiem väärtuse pagas. Need erakonnad on enamasti kadunud. Võtame näiteks siin tänased Eesti poliitikas vaba erakonna. Mm-hmm. Paljud räägivad ju sellest, et sellel erakonnal ei ole selget ideoloogiat. Praegusel erakonna toetus on langustrendis. Kas nad suudavad ennast tee peale upitada taas, seda tagasi pöörata või ei. Aga üks põhjus, miks eilset on olnud niivise, et valijatel ei ole kindlust, et mida see erakond siiski teeb. Et tal on paar niisugust loosungit vähendame siin erakondade riigipoolset toetust, kui näiteks see saab tehtud või nad ei suudagi seda teha, et miks valija peaks need toetama. Et nende teiste lubaduste ja niisuguse ideoloogilise profiili puhul ei ole selgust ja valijana mul tekib küsimus, et mis seltskond see on. Mm-hmm. Aga ma ütleks, et mitmeid asju saab pakendada jällegi erinevat värvi paperisse. Mm-hmm.
kui kujundlikult öelda, et kui mõtleme sellele samale kodaniku palgale, see sobib väga hästi sotsiaaldemokraatidele, sest kodaniku palk pakub ju turvatunnet nõrgematele ühiskonnas, kellel on väga madala palgaline töökoht või kellel ei ole seda üldse. Nii, nemad saavad selle programmi panna. Kodaniku palk üllatus sobib ka populistidele, sest kodaniku palku seda makstakse niimoodi ilma hunnikud pabereid küsimata, võiks ju vähendada riigi bürokraatiat. Ja toetused jäävad sel juhul ju ära, eks ja, ole? Ja toetused jäävad ära, nii et riik ei ole, aga rahvas on õnnelik. Ja kolmandaks sobib kodaniku palka liberaalidele ja konservatiividele, sellepärast, et selle eeldus, vähemasti näiteks Soome näitel, on see, et inimene ikkagi otsib tööd ja võtab töö vastu ilma väga nina kertsutamata. Nii et, et mitmed sellised kaasaegsed meetmed sobivad paljudele ja kui võtta no, klassikaline näide, see sama pensionireform, jällegi, et no, kõik saavad aru, et pensioni on vaja maksta ja kõik saavad aru, et vanamoodi neid maksta ei ole võimalik. Järelikult siin siis sätitakse seda sõnastust niimoodi, et ta selle partei põhilisele toetajaskonnale oleks vastuvõetav. Aga no kui me nüüd seda mõtet edasi arendame, siis tõepoolest no, üks võimalus, mida ka mõned agarad visionäärid on välja pakkunud, et kuidas võiksid tulevikus parteid välja näha, et parteid peaksid olema rohkem niisugused võrgustikud, mis siis tõepoolest kommunikeerivad neid erinevaid seisukohti, aga no, võib-olla siis tõesti mingisugustest baas seisukohtadest lähtudes ühe erakonna piires, aga et see peab olema oluliselt elavam, üha rohkem inimesi, kes sellesse erakonda kuuluvad, tõepoolest peavad tundma, et need arvamus on oodatud, mitte ainult oodatud, vaid see on vajalik ja võib-olla, et nii mõnigi kord saab ka näiteks osutada, noh, võtame siin Eesti näitel, et vaad sealt Viljandist või missost tuli meie erakonna programmi niisugune väga hea ettepanek, et me ei olnudki selle peale mõelnud, et aga kui me tõepoolest hakkame nüüd seda asja analüüsima, siis tundub, et see on noh, väga õige ettepanek ja tegelikult puudutab meid kõiki. No selles, et partei muutub oma siseprotseduurides oluliselt demokraatlikumaks, ma ausalt öeldes usun vähe. Ja üks põhjus, miks seda ei juhtu, on see, et poliitika huvilised kodanikud ei viitsi selle nimel ponnistada, sest neid no peenelt öeldes areene või kohti, kus nad saavad oma seisukohti välja öelda, neid ka realiseerida, on tänapäeva ühiskonnas väga palju. Ja tal ei ole mingit no, sellist pikaajalist seotust. Sest me ju teame, et tööandjad googeldavad, et mis see inimene endast kujutab. Ja paljud inimesed ei taha ühtegi sellist silti endale külge. Ja nii ongi nad aktiivsed mingites hooajalistes ettevõtmistes nagu arvamusfestival näiteks, mis kasvab ju väga suure kiirusega oma osalejate arvu poolest ja populaarsuse poolest. Need inimesed leiavad selliseid väljundeid oma huvidele selmet siduda ennast aastateks ühe kindla organisatsiooniga, kus sul tuleb kurja vaeva näha, kui sa tahad sealt missost oma seisukohta viia tõesti partei üldisesse üleriikliku platvormi. Jah, osaliselt ma olen Anuga nõus, aga teises küljest jälle võib öelda, et võrreldes ütleme 50 aasta tagus ajaga parteid on muutunud sisemiselt demokraatikamaks. Vähemalt Euroopas. Et see oleneb muidugi nüüd erakonnast. Et erakonna sisedemokraatia on niisugune asi, mida me ei saa vaadata niivõi riikide lõikes. Erinevad erakonnad on erineval viisil demokraatikud. See sõltub selle erakonna ajaloos, see sõltub erakonna juhtidest, mis arenguperioodis erakond on ja need asi. Et siin ei ole niisugused ühtsed sisedemokraatia standardteid või niisugust nimekirja, et on 10 punkti ja kas erakond vastab sellele või. Et see on, sisedemokraatia on väga ujuv mõiste. Aga teisest küljest, miks erakonnad on muutunud mõnevõrra sisedemokraatikumaks või demokraatikumaks seesmiselt, on see, et meedia ja avalikkuse tähelepanu sellele teemale on täna palju suurem.
kui oli näiteks televisiooni internetieelsel ajastul. Ja seetõttu erakonna juhid ja juhtustruktuurid on vähemalt sunnitud näitama seda, et nad tõesti mingil määral oma liikmete, aktivistide arvamused arvestavad, need kaasavad rohkem ja need asjad. Et niisugune on väga autoritaarne erakond, okei, seda osad erakonnad saavad enda lubada, kui nende valijaskond seda aksepteerib, noh, näiteks paremäärmuslik erakondade puhul, kus väärtustataksegi tugevat juhti autoriteeti, seal noh, valija ei hakkagi midagi selle demokraatia kohta küsima. Aga näiteks roheliste ja sotsiaaldemokraatide erakonna valija küsib sisedemokraatia kohta päris palju ja kui selle erakonnas seda no, absoluutselt ei ole ja meedia kogu aeg süüdistab, et teil on seal täiesti autoritaarne juhtimine nagu mõnes fašistikus parteis, noh, siis ilmselgelt see erakonna mainena mõjub halvasti. Nii et mingi surve seda demokraatikust uue erakondadesse täna on ja see on kindlasti suurem, kui ta on olnud varasemal ajal. Aga erinevad parteid saavad sellega erineval moel hakkama ja see toimib väga erineval viisil. Ma olen selle Tõnise jutuga täitsa päri, aga mina pidasin silmas võib-olla nii-öelda keskmist erakonda, mitte autoritaarset ja mitte sellist väga otsedemokraatlikku. Enamik erakondi on ju üles ehitatud kui bürokraatlikud esindusorganisatsioonid. Et neil on oma põhikiri, neil on oma korraldus, kuidas valitakse juhtorganeid, kuidas kujundatakse partei otsuseid. Nii et noh, see ei ole lihtsalt nii, et üks selline hakkaja partei liige võtab õhtul arvuti ette, saadab e-maili ja ongi tehtud. Nii et see partei on bürokraatlik organisatsioon, nii heas kui halvas mõttes. Ja tegelikult liikmed saavad partei elu mõjutada päris korralikult eriti kriisi hetkedel. Meil on värske näide Eesti Reformerakond. Kõik rääkisid sellest, et Kristen Michal võidab, keskkontrolli toetus, see on juba otsustatud, isegi valimisajad setiti niivis, et ei tuleks eriti konkureerivad kandidaate ja oleks eriti pikka kampaaniaperioodi. Aga mis juhtus? Erakonna liikmed, lihtliikmed aktiveerusid, ütlesid, et kuulge, meile aitab, me tahame muutust. Tulid kongressile, hääletasid internetis ja see muutuski. Ja võib-olla selleks siis natuke aitas kaasa ka see muutus, mis oli toimunud juba Keskerakonnas, et see on, on noh, muidugi Reformierakonna puhul me ei saa rääkida siin põlgkonna vahetusest, sellepärast, et mõlemad kandidaadid on enam vähem ühe ja sama põlgkonna esindajad, aga ma ikkagi ka tahaksin lõpuks saada teie käest kinnitust sellele, et ükskõik, kui kehvakesed teatud ajaperioodil need erakonnad võivad ka olla või tunduda, siis ometigi on vist siin kohal põhjust meelde tuletada, et just nimelt erakonnad ja parteid on see, mis tegelikult võimaldab üleüldse demokraatial toimida. Sest kui need kaovad ära, siis noh, on kindlasti veel igasuguseid muid võimalusi, aga ilmselt seda demokraatlikuks süsteemiks nimetada on järjest raskem, kui ütleme otse välja ikkagi võimatu. Nii et need erakonnad on mõnes mõttes garant selle demokraatia toimimisele ja kui seal hakkab midagi logisema, siis tuleb tegeleda nende erakondadega ja neid kuidagi muuta, nende tegevust ilmselt rohkem avalikustada, sest noh, tõepoolest ei olnud ju ilmselt ka Keskerakonna põhi küsimus selles, et keegi kusagil andis mingisusele garantiikirjale allkirja ja selle tulemusena on nüüd toimunud kõik need muudatused. See konflikt selles erakonnas oli ilmselt palju sügavam. Et noh, võib-olla, et ei ole viisakas kõigest avalikuse ees rääkida, aga eks natuke oli ka Reformierakonnal nõnda moodi, et noh, mõlemad on meil toredad poisid, nagu nõukogude ajal olid, mõlemad on toredad kolhoosi esimehed, ainult tühel on tootmisnumbrid natuke paremad kui teisel, eks ole. Et me tegelikult sellel informatsiooni ajastul nagu hästi enam seda juttu ei usu. Mina olen väga nõus sellega, et parteid on demokraatia garant. Noh, loomulikult peab ütlema mitmuses, eks ju, parteid. Ja selles mõttes isegi kui meie rahvas ei kuulu parteisse, isegi kui me hääletame valimistel igakord ise partei poolt, isegi kui me mõnikord üldse ei hääleta, siis ma arvan, et hoida pilku peal sellel, mis parteides ja parteide ka toimub, on äärmiselt tähtis. Ja selles mõttes
ma arvan, et see aasta algas nagu väga positiivselt, et alates presidendi valimistest on minu meelest olnud selline parteide demokratiseerumise laine, sisemise puhastumise laine ja ma arvan, et see on olnud äärmiselt vajalik. See on vajalikum kui meie võlakoormuse protsent SKP-st või midagi muud niisugust. Parafaseerides siis tuntud USA politoloogi Joseph Schumpeteri, kuskil 40-ndatest, 50-ndatest. Tema on öelnud kuldse lause, et tänapäeva demokraatid ei saa funktsioneerida ilma erakondadet. Ja noh, kui me mõtleme, et millised oleks siis okei, jah, me võime rääkida, et erakonnad on pahad, korrupeerunud, kaotame need ära, edasi. Millised on siis nagu need alternatiivid? Just. Ja need alternatiiv on tegelikult kolm ja kui ma need ette loen, me saame kõik aru, et nad tegelikult ei tööta. Üks alternatiiv on see, et meil on otsedemokraatia, me hääletame kõike referendumitel, igat otsust, iga nädal on referendum. Kas me kujutame ette, kuidas see asi hakkab välja nägema? Šveitsis on juba erakonnad siiski olemas, eks ole? Absoluutselt. Et mingi 10% aktiivsed elanike otsustab kuskil referendumitel mingisuguseid asju, nii ja naa, eks ole, kord tõstame tulumaksu, kord langetame järgmine nädal, no niivis ei ole võimalik valitseda. Või on siis meil tõesti 101 kodanike ühiskonna esindajat, seltsed esindajad kuskil parlamendis, kuidas see valitsus hakkab välja nägema selle 101 pealt? No, see on võimatu seda riiki valitseda. Lõpuks nad ikka koonduvad mingitesse suurematesse gruppidesse, mille me hakkame nimetama parteideks. Ja ikkagi küsimus jääb ju sellest mandaadist, eks ja, ole? Sest, mandaadist, et need kodaniku ühiskonnaorganisatsioonid on erakordselt vajalikud, aga need ei ole ju organisatsioonid, mis on formeerunud valimiste tulemusena. See, kui me ei viitsi minna valima, kui me ei suuda oma toetajaskonda mobiliseerida, see on siis ütleme erakondade ja nende, kes nende vastu tahavad võidelda või pakuvad välja alternatiive. See on nende probleem. Aga rääkida sellest, et noh, me võime sujuvalt asendada erakonnad lihtsalt kodaniku ühiskonna teist tüüpi organisatsioonidega. Ma arvan, et see on erakordselt ühinegelik. No, põhiline probleem ongi see valitsemisvõimekus. Kas need sotsiaalsete liikumistele kodaniku ühiskonna organisatsioonidel on see know-how, see teadmiste pagas valitsemisvõimekus. Ja tegelikult veel kolmas võimalus, mida omal ajal muide natsid ja fašistid propageerisid. Korporatiivne valitsemine. Ja. Ühesõnaga kutsekojad. Et meil hakkame valima inimesi elukutsete järgi. Iga elukutse valib nõelda oma esindaja. Tänapäeva infoühiskonnas, kas te kujutate ette, kuidas see parlament hakkab välja nägema? Ei tea. Kui palju neid nõelda ametid peab olema, kas see kogu aeg muutub, kuidas see asi hakkab välja nägema? See nagu, muutub nagu pörsiks, eks ole? Absoluutselt. Paisatakse üks idee ja siis algab nii-öelda aktsiate peale pakkumine. Ja see ilmselt ei ole enam poliitika. Mul on kogemus, kunagi tegime ühte niisugust workshopi või tööduba kodanike esindajatega, olid Haapsalus ühed inimesed, lihtsalt niisugune poliitharidulik või poliitika teemaline töötupa ja siis rääkisime ka erakondadest. Ja siis ma paningi neile ette need kolm alternatiive, et mõelge, et erakonnad on pahad, aga kas te tahate seda korporatiivset valitsemist, otsedemokraatet ja kodanike ühiskonna põhist niisugust valitsemist arvate, et need on paremad? Ja kõik need inimesed tavakodanikud seal arutasid kuskil tund aega leidsid, et kuulge, need kolm alternatiive on veel hullemad ja täielik absurdsus. Et me tahame ikka erakondi tagasi. Nii, aitäh. Ma tänan meie tänaseid eksperte ja tahan veel ükskord vaatajatele rõhutada. Tänane saade ei olnud organiseeritud ja läbi viidud eesmärgiga rääkida, kui head asjad on parteid. Tänase saate üheks niisuguseks eesmärgiks oli siiski meelde tuletada, et kui oluline on demokraatia ja kui haavatav ta tegelikult on, kui me alustame erakondade lõpliku maha materdamist. Nii et loodame neid teemasid ka edaspidi ikka ja jälle käsitleda, sellepärast, et kõik muutub ajas ja me elame tõesti muutuste perioodil. Soovin teile rahulikku õhtut ja ilusat kevade ootust. Aitäh!